Danas na recenziji je napokon moj dream bike, vjerovali ili ne, ovo je nešto najbrutalnije što postoji, a ti ostani sa mnom da vidiš zašto je ovaj motor toliko poseban. Pozdrav ekipa, želim vam sretan i blagoslovljen Božić vama i vašim obiteljima. Evo, nadam se da ste se najeli za Božić i da naravno sad malo onako i polumamurni i tako dalje najedeni. Imate šta zanimljivo gleda, dakle današnji specijal je moj dream motor, to jest moj motor iz snova. Dobar dan i pozdrav svima, dobrodošli na još jednu recenziju. Ako se pitate zašto imam ovoliki osmijeh, zato što je došao na red i moj dream bike koji se nadam jednog dana da ću ga imat. Ako se pitate pa kao zašto ga ne kupiš, realno košta jednako koji moj K7, K8. Pa zato što nisam još dovoljno sazrio da vozi nešto ovako bolesno. Prije nego uopće krenemo o priči specifikacija, trebate znati kako je ovaj model došao u prodaju. 2001. na Tokyo Motor Showu bio je predstavljen koncept, a svi znate što znači riječ koncept u svijetu motora i automobila. Dakle, bio je predstavljen Suzuki B-King sa 240 konja mašinom koja je uzeta iz Hayabuse druge generacije 2008. godine. Osim toga svega, naravno, imala je turbo punjač, to jest turbo charger. E sad, kako je onda 2007. to jest 2008. došlo uopće do ovoga? Suzuki's technological leadership and passion for lighting in a way never experienced before. The B-King, coming in 2007. Dakle, kako smo rekli, motor je izvorno ima 240 konjskih snaga, što je
totalno apsurdno za jedan naked motor i onda su se Japanci bili su prisiljeni da detunaju ovaj motor jer su strahovali od negativne reputacije i regulacije. I onda je ovo, tako reći, bila mala mirna Hayabusa. Japanci su shvatili da bi Turbo B King ipak bija malo previše za to vrijeme, to jest da bi ovo bio motor ispred svog vremena, tako da su od te ideje odustali, iako se kaže da je ovo naked Hayabusa, zapravo ima totalno drukčije mapiranje, usise, vidite koliki mu je rezervar. To je stvarno nešto posebno i samim time se dosta razlikuje od Hayabuse koliko god se nama činilo da je to isto. Za razliku od Hayabuse ovdje su imali fokus na brutalne srednje okretaje, dakle između 3 i 7 tisuća okretaja da to razvaljuje i sa ovih sada trenutnih tvorničkih 180 i kusur konja. Mislim da je ovo prava zvijer, ja sam ga samo jednom probao, znači napravio sam mali džir i kad sam da gasa, usra sam se u gaći. Molim? Usra sam se u gaći. Iako djeluje old school, Suzuki B King je bija tako reći testni poligon za Suzukijevu elektroniku, šta se tiče usisa, leptira, ECU-a i tako dalje, tako da ovo bija stvarno dobar testni model. I ono što zapravo niko ne zna o ovome motoru, to jest malo ko zna, zašto je ovaj motor zapravo napravljen kao nekomercijalan, dakle Suzuki je znao da se ovaj motor neće prodavati, da neće biti popularan. U to doba kvalitete, ne kvantitete, proizvođači su se trudili ostaviti onaj wow efekat, htjeli su pokazati šta mogu napraviti, iako su bili svjesni da nakon Hayabuse teško da mogu staviti nešto tako slično. Ovo je definitivno bio dobar proizvod za to i samo su znači htjeli pokazati svijetu šta su sposobni napraviti i na taj način je 2007. godine odlučeno da će ovaj motor ići u serijsku produkciju. Naravno to je trajalo svega nekoliko godina, nije baš zaživija i upravo zato je danas steka kultni status. Jako ih je teško naći, nema ih puno po oglasu i kad ih nađete jako su skupi s obzirom na svoju godinu. Elektronike osim A i B moda vožnje nema apsolutno ništa. Pa i da prođemo na brzinu njegove tehničke specifikacije, dakle motor ima 184 konjske snage. Molim? Da, 184, 146 Nm okretnog momenta, što je stvarno ogromno i zavidno, a to ćete vidjeti najbolje sada u vožnji. Motor osim svega toga ima full podesivi ovjes napred i natrag, tvornički amortizer volana koji nam naravno treba za stabilnost. Zaštita od vjetra neće biti baš najidealnija. Masa praznog vozila iznosi 235 kg, a sa svim tekućinama 260. Molim? Šta je strašno puno za naked, ali zato vam daje ovaj moćan osjećaj i stvarno je jako širok ovdje u rezervaru i osjećate se ko pravi muškarac. Potrošnja goriva enormna, a u rezervar stane samo 16,5 litara, šta nije baš zavidno. 80,5 cm, to jest 80,5 cm je visina sjedišta, šta će odgovarati malo nižim ljudima, ali neće im odgovarati zato što je motor dosta težak. A što se tiče guma, naprijed imamo 120/17, a natrag 217. Molim? Da. Dobro ste čuli, stražnja guma je tvornička 217 cola. Osim ružnih tvorničkih auspuha koji inače idu tu, nažalost na ovome modelu ih nema. Ja ih volim jer to je nekako kao i Hayabusa iza mene, nekome lijepa, nekome ružna, nema ništa između. I onda se tu naravno mišljenja dijele, meni su tvornički auspusi prekrasni, a evo vam i slika kako izgledaju. Jer nekako cijeli motor je specifičan pa bi trebali biti i auspusi. A ja bi sad više prestao s pričom, idem provozat svoj motor iz snova. Moj sinko, kako ovo moćno vidi ovo. Znači motor se doslovno trese ispod mene
Preširok je, znači ono ko Lucky Luke, onaj cowboy san. Ali dobro, to vjerojatno ide uz ovaj motor. Jebo majku, šta je ovo? Ovo se doslovno usereš u gaće kad daš gasa. Moj sinko, kako ovo ide. U šoku sam. Znači, vjerujte mi da sam u šoku, zadnji kraj samo pleše. Nevjerovatno. Znači, moraš se opasno držati za volan, jer jednostavno te, nosite s volana. Ali kako se ovo lagano vozi, ovo nisam očekivao. Ja sam napravio samo džir po parkingu jednom, ali ovo je stvarno nadmašilo sva moja očekivanja. Meni šta je ovo? Znači, definitivno nisam bio lud kad sam ovo zaželija da bude moj dream bike. Danas su zvali sunce, ali evo kao šta vidite, sunca nema ni na vidiku. Znači, ovaj raspon od 3 do 7 tisuća okreta, ovo je nešto bezobrazno. Bezobrazno. Najviše me iznenadilo to kako se dobro vozi s obzirom na svoju masu i kako ga je teško gurat dok je uparkiran. Ali on se stvarno odlično vozi. I već sada ovo postaje nelagodno jer previše vjetra dobijam u prsa i to je jako loše. Kako je ovo moćno. Znači, vidjeli ste da sam vozija ZH2, onaj motor sa superchargerom Kawasakijev. Vjerujte mi, ovo je bolesnije od onoga. Ne znam kako, ali ovaj okretni moment i ovo je strašno jako. A još ni četvrto nisam razvukao kako treba. I stvarno, malo je više težište nego na Hayabusi, ali sve u svemu se on jednako lagano vozi koji Hayabusa, jer naravno kad kreneš, kako lega u zavoj, ima strah me sa njim zalegnit. Znate iz kojeg razloga? Prvo zato što je cesta bljutava kao i ovo vrijeme usrano, ali strah me radi gasa, jer gas je toliko agresivan, znači neće njemu ništa sad bi ovako, ali on vas odmah povuče, znači bezobrazno puno i onda me nekako strah da kad izlazim iz ova da me ne bi izbilo stvarno. Vidjeli ste da sam svašta vozija, ali prema ovome motoru stvarno gajim strahopoštovanje. Ovako kad ga vozite laganini, to jest po ovakvoj urbanoj sredini, bez neke sad bezobrazno velike brzine, imate osjećaj doslovno ko da vozite, ne znam, Z1000.
Ajme, koji je ovo motor, ajme meni, Bože moj dragi, ja sebi ne mogu doći. Super kod ovoga posla koji ja radim je šta stvarno imaš prilike probat svakoj kakve motore, pa i ovako nešto. Znači, definitivno sad sam nakon ovoga odlučio da jednog dana želim ovo imat u kući. Baš brutalno dobar motor. I ovdje ovo dok puni 5, 6, 7 tisuća morate se stvarno držati jako za volan. Kočnice, ovo nema veze sa Suzukijem, prvo zato što ima Nissinova klješta i Nissinovu naravno pumpu i to naravno uvelike pomaže naravno kod dobrih kočnica, ali motor stvarno možeš se igrat sa njim. Mislim da čak se može ono i štafno struknit ovako u zavoj, ali ovdje je već malo mokro i to. Zato ne volim snimat recenzije po zimi, ali nema veze, kužite i sami po mom govoru i razgovoru ovdje s vama koliko mi je ovo zabavan i dobar motor. Znači, ovaj motor kad dođe u 6-7 hiljada okreta držgać. Znači, zaista jedino ne znam, stvarno nisam ništa bolesnije vozio od ovoga. Ovo je stvarno zasluženi motor koji ima ovakvu reputaciju, znači stvarno je B-King i stvarno je Japan 2001. pokazao koliko je moćan, to je serijskoj proizvodnji 2007. Amortizer volana prijeko potreban i jako dobro da su ga stavili. Nažalost, ovo danas kod nijednog proizvođača nećete naći. Kod Suzukija još trkači modeli imaju, ali nisu ni oni više zainteresirani jer danas je doba kapitalizma. Moram sad zamijeniti kameru da vam bude do... Pogledajte što ovo moćno izgleda. Majčin sin. Kakva bolest, a pogledajte mu sidalo samo koliko je. I ovdje ima i sid za suvozača, tamo je u garaži, ali to mi ne triba. Ali pogledajte i kako ovo moćan motor. Dobre. Nije puno visok pa se onda da. Udobnost, fantastična, stvarno je širok i prostran sic. Šta se tiče sjedenja, noge su mi stvarno široko. I još kad stanem u sportski položaj, znači stvarno me ono razguzi, da to tako kažem. Možda malo ružno, ali tako je. A šta se tiče mase, ne mogu vjerovat da su ovako nešto dizajnirali, još je motor tvornički, ima turbo. Znači stvarno brutalno. Ja ne znam, vi čujete zvuk, ali ovo je stvarno moćno. Što se tiče turbulencija, iako je naked ovom motoru ću to nadodat ko manu. Stvarno su ogromne turbulencije prilikom ubrzavanja, jer motor je stvarno strašan. Ima prejako ubrzanje i jednostavno to vam kod vožnje smeta. Naravno kad priđete nekih 140-150 km na sat, ali na kraju krajeva onda opet s druge strane ovo je ipak samo naked, nije nikakav trkači motor. Ovo mi je bolesnije i bolje od Yamaha MT-10. Znači Yamaha MT-10 je stvarno divlji motor, ali ovaj motor nema veze s divljaštinom, ovo je toliko lipo uglađeno, toliko dobro izmapirano, da je to jednostavno nevjerovatno i ljudima je to jednostavno teško pojmit.
da nešto može biti ovako dobro za ovu godinu. A MT-10 je samo divlji, pretpostavljam da je tako nešto slično i kod onoga Kawasakija. Definitivno meni osobno sad mi je totalno jasno zašto mi je ovo najdraži, to jest moj Dream Naked motor. A što se tiče sportskih Dream bajkova, to već imam, tako da mi to nije važno. Znači, stvarno me strah ovo voziti i vozim ko da imam metlu u guzici, eto. Baš me ovo strah vozit, ne znam zašto, ali stvarno ga se bojim, jer to shvatiš tek kad daš gasa na njemu, koliko je ovaj motor zapravo bolestan, i mislim da me s pravom strah. Ovo se sve ovdje odiglo od snage, ali motor je baš brutala, znači ono, definitivno Japanci su s ovim zaslužili veliko poštovanje i ovo nije Suzukiju prvi takav pothvat, naravno ovi ostali nisu im baš pošli za rukom, ali ova je stvarno ispao vrhunski pothvat. Sad me zanima ovaj dugi zavoj, ma sve njemu ovo leži. A toliko je pitom, imaš osjećaj da bi mogla do ušiju leći. Strava. Kočnice, ja nikad u životu na Suzukiju nisam vidio bolje kočnice, eto. Znači, stvarno su super i čim je ti pritisneš odmah te izbacuje iz sidala. Znači, definitivno perverzija od motora. Nadam se da sam uljepša božićne blagdane, jer sebi definitivno s ovim motorom jesam i odlučio sam da bi prilikom sljedeće kupnje motora, ne znam kad će to biti, možda i ne bude tako skoro, ali definitivno ovo će biti moj izbor. Ovako nešto definitivno nisam zamišlja da ja Naked može biti ovakav, znači čak i onaj sa Superchargerom ZH2 je bija perverzija, a ovo je stvarno nešto posebno. Baš ono, eto, brutalno i tu nemam šta reći. Koji je ovo zvuk? Znači, motor doslovno para cestu. Znači, ti doslovno i ovaj motor ide ko metak. Stvarno nešto posebno. Sad je trenutno u A modu, vjerovatno za B mod. Sad ću vidjeti kako to funkcionira, čisto da vidim sad razliku, jer to me baš zanima. Aha, moraš stati u ler ga ubaciti onda. B mod je naravno slabiji. Ajme šta je ugušen, majko mila. Znači sad sam nabija pun gas i motoru prvo uopće nije tija krenit.
I zapravo je ovo jedino što bi ja danas stavljao na novi motor, znači nemoj mi ona moda vožnje, nego daj mi brate mili tu da ima na i B mod, kad pada kiša vozit ću u B modu i to je to, a ne sad 17 usera isključi ovo, isključi ono. Znači ovo je definitivno sirovina, nema apsolutno nikakvih aidova, dakle traction kontrola i nekih tako sličnih modernih stvari. Motor čak nema ni ABS, postaje model također s ABS-om, ali ovo je stvarno čudo od motora. Tako da hvala vam još jednom, ajmo donijeti nekakav zaključak i da vas ST Moto pozdravi. Evo smo došli do kraja i još jedne recenzije, nadam se da vam se svidija B-King. Ovo mi je prvi put da sam ga provozao malo veći džir i vjerujte mi, vridilo je svake sekunde. Stvarno je brutalan osjećaj i stvarno bi ga želio imati jednog dana, nadam se malo još kad sazrijem u glavi da bi i mogao si kupiti nešto ovako. A zašto sam ga baš stavio ovdje pored Hayabuse i mog GSX-era? Ovo su motori na kojima vi baš i ne osjećate nekako brzinu, a zbog čega je to tako? Vrlo jednostavno, zato što na Hayabusi kad idete 200 nemate taj osjećaj brzine jer je jednostavno toliko oklopljena i toliko se dobro probija kroz zrak, a ovo je kao da vozite Hayabusu bez plastika. Znači koliko god ovo nije isti motor kao Hayabusa, definitivno ima brutalni okretni moment, znači stvarno nekoliko puta sam dao gasa i baš sam se pripa i to onako ozbiljno, a znate da sam stvarno vozio sve i svašta i ovo je stvarno brutalan motor. Nažalost nema i puno, tako da trebalo bi se na vrijeme opremiti s jednim ovakim jer definitivno na cijeni će biti samo još skuplji i skuplji, a ovo je zaista nešto posebno, ova prednja maska ko kasiga od Gladiatora, četverocilindrični motor sa 146 Nm okretnog momenta, 180 do 185 konja kako za koje tržište. Mislim da je ovo stvarno perverzija od motora, zvuk brutalan. A sad je red onda i da kažem nekoliko prednosti i mana ovoga motora. Prva stvar naravno koju bi dao kao prednost ovome motoru je stvarno izuzetna snaga okreta između 3 i 7000. To jednostavno treba probat, to se ne može opisati. Šta se tiče kočnica, dole su nisinove čeljusti, čelična pletena kočiona crijeva. Svi znamo da su tvorničke kočnice kod Suzukija jako loše, tako da su ta crijeva prijeko potrebna. Ali što se tiče ovih kočnica, ovo je puno bolja kombinacija nego što ima Hayabusa s ovim Tokiko ljenim kočnicama, tako da ja sam zadovoljan i sa snagom i sa kočnicama. Također, bez obzira na njegovu težinu od 260 kg, reka bi da je ovaj motor dosta predvidljiv, da znate kad će šta napraviti jer mu je jednostavno težina tako dobro raspoređena da ne možete baš pogriješiti puno da naravno dođe do pada ili nečega, tako da dosta je predvidljiv. Naravno ovo ne znači da je dobar za početnike. Znači ja sam sebi nisam kupio ovaj motor iz razloga što mislim da je prebrutalan i preopasan, tako da nemojte ni vi. Također dizajn upečatljiv, nećete nigdje proći neopaženo s ovim motorom, stvarno izgleda posebno s ovim širokim rezervarom, integriranim žmigavcima u ovu masku od rezervara. To mi se stvarno jako sviđa, sviđa mi se full podesivi ovjes napred i natrag. Znači to su igre bez granica gdje u stvari ovaj motor možete podesiti baš za vas, po vašoj mjeri, za ono što vama treba. Unatoč težini vozi se dosta dobro po gradu, iako kad ga morate gurati u mjestu malo je težak jer 260 kg za naked ipak smatram da je možda malo previše, ali neko ko je kutija i jaki čovjek i ja, ovo će mu dosta dobro sjesti. Također turbulencije iznad 150-60 km/h, tako sam čuva, nisam vozio još toliko, su dosta jake u predjelu glave
jer ipak na kraju krajeva ovo je ipak naked motor, 185 konja je ali da je zabavan definitivno je, dakle zaštita od vjetra. Znam da je naked i obično to nakedima ne uzimam za zlo, ali to je definitivno kod ovog motora problem. Također dosta mu je širok rezervar i drži vam široko noge, znači ono doslovno morate siditi ovako ko kauboj na konju i to je jako teško i zamorno za moje prepone. Šta se tiče mašine, tu možete biti mirni, znači ovo je stvarno pouzdan agregat kao i kod Hayabuse, tako da tu se nema šta puno pričat. Motor iako je udoban, ima stvarno udobno sidalo, mislim da na duge ture nije baš podložan, prvo zbog položaja sjedenja, znači radi nogu, dani ste dosta naprijed u sportski položaj, tako da nije baš podložan za duge ture, ali ako za provozace i za urbanu sredinu prva liga. Možda ne objektivno od mene, ali definitivno ovaj motor je zaslužio ocjenu 4,5 od 5. Istim da ima tvornički amortizer volana, mislim da je ovaj B-King Suzuki 1340 stvarno nešto posebno. Mislim da ovo svaki entuzijast za motore treba probati nešto ovako. Ima čak 2 moda vožnje što ste vidjeli, to mi je malo smiješno, ali uglavnom to bi bilo to što se tiče ove recenzije. Hvala vam na pozornosti, sretan Božić i sretnu i uspješnu novu godinu želim vam ST Moto. Pozdrav!